Ini di depan, ini lampu merah yang ke arah Bahagia. Nah, ini Jogja Grand Center. Ini Asia, lampu merah Karanggetas. Yang ke arah Bahagia, lampu merah Karanggetas. Belum dievakuasi pohon. Ada kabel listrik juga yang kejangkut. Diinfokan untuk wilayah Cipto ada pohon tumbang di depan SMA 2 dan di depan Lawang Abang. Ini nggak bisa lewat, di sini juga banjir. Pada putar balik, banyak polisi juga. Angin putih. Diam udah, jangan nangis, diam. Pulang. Udah diam. Tolong. Gede banget.